Masaya at makabaldugan ingena para kasalan King Balen, King Siyudad ng San Fernando. Nung nuka rin at chulaketi, reng couple sa agna-nagda na may nga kung miyabe habang bie. King kayang mensahe, pepasyag ng Mayor Vilma Caluag na iya mo tagapagkasal doon meg silbing ninang kareng bayong misawa. Agpang kaya maulaga, ing papil na ning kasal king pa magpatibe ning pundasyon ning respeto at malasakit king relasyon bang ay ning mikawani. Bisa lang magpalugod ka ring asawa do, anya pakit dang luguran dala, ring luluguran tamo. Congratulations and best wishes, kasal na kayo, magpirma na ako, mangan na kayo keta, bye-bye. Pero bala mo layang lasa. So ako mag-exert kong effort para rugo kwento king biyeko kaya kayo sarili kong experience baka nito bakalan nyo king journey you bilang misawa. Sinang-ayunan de iti Revised Mayor Aurelio Brenz Gonzales a pepayabot simpleng request kareng kinasal na sana ating forever. Congratulate ko po lahat ng mga couples na ikakasal ngayon. Wini-wish ko po na sana maging matagumpay, maging masaya, at maging successful ang inyong marriage. Samantala, dinina ng Prioridad City Councilor at kaganapan 2026 Chairperson Noel Tolabot, ingulaga ning okasyon, kayagnaning pa magmasusi king silver anniversary ning cityhood ning San Fernando. Agpang kaya, nung mabot lareng misawa king 25 years ning pamiyabe, metong yating maragula milestone. Meging emotional at kat mo na lamang pag-asa, ing morning at afternoon session ning seremonya nung nukarin akit keti ing mga sayang man, kaulan at pangakong panghabang bie, manibat ngening bayo na lang kasal. Ako po, Patricia Bamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.